Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir kapı zili devresi yapacağız. Yapacağımız kapı zilinde dip switch'imiz üzerinden çalmasını istediğimiz melodiyi seçebileceğiz. Bugün yapacağımız devrede 3 adet farklı melodi çalabileceğiz. İstersek bunu yazılımı geliştirerek melodi sayısını arttırabiliriz. Ben internette bulabildiğim müzik kodlarından 3 adet melodi oluşturdum. Bunları istediğimizi seçerek devremizde çalabileceğiz. Devremizde bir tane buzzer kullanacağız. Bir Arduino Nano'muz var ve kapı zilimiz için bir tane buton kullanacağız. Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle switch'imizin birer bacaklarını devremizin artı ucuna alacağız. Switch'lerimizden hangisini açarsak, hangi melodiyi istersek 1, 2, 3 nolu melodilerden hangisini istiyorsak onu açtığımızda melodi seçimini yapmış olacağız. Şimdi devrenin kurulumu çok basit arkadaşlar. Hemen ilk yapacağımız iş Arduino'muzun 5 voltunu ve Arduino'muzun GND'sini alıp devremizde ortak kullanım için board'umuzun artı ve eksi uçlarına veriyoruz. Böylece devrede diğer kullanacağımız yerlere enerji dağıtımını yapmış olacağız. Bizim buzzer'ımızın bir bacağı devremimizin GND'sine gidecek. Yine board üzerinde GND'ye takıyoruz. Buzzer'ımızın artı bacağına Arduino'muzun D7 pininden çıkış gidecek ve buzzer'ımıza istediğimiz melodi sinyalini göndereceğiz. Buton için arkadaşlar D2 pinini kullanacağız. Melodi seçim pinleri ise D3, D4 ve D5 olacak. Bu pinlerimizi birer adet 1K'lık dirençler ile GND'ye bağlıyoruz. Evet, GND bağlantını yaptıktan sonra dip switch'lerimizin 1, 2 ve 3 nolu pinlerini getirip D3, D4 ve D5'e takıyoruz. Evet, butonumuzun da bir ucunu D2 pinine, diğer ucunu da artı 5 volta takıyoruz. Evet, devremiz hazır arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi bilgisayarımızdan gelen kablomuzu Arduino'muza bağladık. Yazılımı yükleyelim. Yazılım için portumuzu ve board'un Arduino Nano seçili olduğunu kontrol ediyoruz. Evet, yükle diyoruz. Evet, yükleme tamamlandı. Bir melodi seçelim. Öyle. Bir nolu melodiyi seçiyorum. Onun için switch'imden bir nolu switch'i on pozisyonuna getiriyorum. Evet, zil butonuna basıyorum.
Şimdi diyelim ki başka bir melodiyi seçmek istiyorum. Bunu kapatıyorum. Kapı zilimin 2 nolu melodiyi kullanmasını istiyorum. 2 numaralı switch'imiz açıkken eğer zilimiz çalarsa tekrar diğer melodiyi açıyorum. 3 nolu melodiyi kullanmak istersem switch'imi 3 nolu switch'i 10 pozisyonuna getiriyorum. Kapı zilimize basıyoruz. Evet. Bu Cendere müziği tabi buzzer'ımızdan dolayı ses kalitesinde biraz sorun var. Evet, gördüğünüz gibi hangi melodiyi seçersek dip switch üzerinden kapı zilimiz o melodiyle çalışıyor. Tekrar 1'i açtım. Mesela bunda bastık.